Vous avez remarqué comme on pose mal les questions? Les gros titres des journaux demandent régulièrement « Quelle solution pour un développement durable ?» Comment sauver l'humanité de la catastrophe climatique? Alors que la question centrale devrait être « Pourquoi vouloir à tout prix sauver l'humanité ?» Et les questions subsidiaires, non moins importantes, seraient « La Terre a-t-elle vraiment besoin de l'humanité ?» Les animaux, les insectes, les arbres et les plantes, les mers, les boues, les montagnes, les minéraux ne se porteraient-ils pas beaucoup mieux sans nous? Imaginez l'immense soulagement après l'extinction du dernier humain, le silence incrédule d'abord, le grand bavardage de fond assourdissant enfin annihilé. Puis, le retour du chahut originel, des borborigmes de la nature, du grouillement de la terre, du frottement des feuillages, du déferlement végétal, des glouglous, des clapotis, des ululements, des gazouillis, des meuglements, des parissements, des rugissements, du rire des hyènes. La grande boum animale et végétale. Enfin, chacun retournera à ses occupations. La vie continuera. 2 ou 3 générations d'animaux auront encore le souvenir de nous. Nous survivrons encore un peu dans la mémoire des chiens, jusqu'à l'oubli complet, quand la mousse aura recouvert les dernières flasques de vodka jetées dans les forêts. Regarde ce temps de chagrin ou d'amertume comme une séquence de ta vie. Prends du recul, comme devant une peinture impressionniste. Éloigne-toi de quelques pas, là encore, oui, jusqu'à voir le tableau tout entier et non plus le détail qui cause ta peine. Ah, ma vie n'est donc pas concentrée dans ce trait qui m'afflige? Non. Ta vie est cette œuvre à contempler de loin et qui comprend en elle toutes les tristesses et toutes les joies passées et à venir. Ne fixe jamais le détail trop longtemps, sous peine de finir par le prendre pour l'entière création. L'herbe haute. Tes yeux, libres à nouveau, respirent l'air. Les tiges sucrées, le blé qui monte, les feuilles craquantes, tout le vert pénètre ta soif. Des rouges, rares, mouillent leur lumière dans le champ comme de petits jets de lave, la métaphysique de la terre. Au-delà du champ, la forêt dressée, si drue qu'elle brosse le ciel, chevalerie immobile, tendue par l'ordalie du printemps. Des secrets, des mots peut-être, traversent les nuages et les sculptent comme des strophes dansent sur la page du ciel. Tu retournes enfin au front d'enfant de l'année neuve. Tes jambes nues retrouvent l'herbe haute. Migrant, voyageur immobile, amarré mais sans ancre, arbre, tu es saisi dans ta marche. Toujours je fais le premier pas vers toi. Il me semble pourtant que parfois tu te penches, même tu t'approches, certains soirs d'été, quand l'ombre des choses devient immense, ou des jours de février. L'air est alors si sec, si coupant, que ta branche casse comme un bras gelé. Tu as des gestes perdus, des contractions. C'est ta mémoire qui veut dire une sève d'un pays ancien. Je vais vous lire un extrait d'un recueil inédit à ce jour intitulé « Rafale » et qui recense mes expériences, mes promenades au bord du lac Michigan aux États-Unis en hiver. Et ce recueil rend hommage au peuple de la grande famille des Anishinaabe qui vivaient avant l'invasion européenne
sur les bords de ce lac. Forest Park Beach. Descente du talus sableux continuée d'une dune. Un long frisson. Comme la durée d'une vie, en somme. Le vent plaque l'écharpe sur le visage. Oui, bâché. Plus rien à voir, mais à entendre. Mugir les vagues et geindre la glace accrochée en stalactites le long des pontons. Façon de jouer un concert d'orgue naturel qui résonne dans les eaux sans tout à fait glacer les sangs. Il faut des nerfs solides, il faut se vivre harpe. Le vent sait, jouez de moi, quand mes doigts recroquevillés dans les gants se refusent à bouger. Le vent sait. Neige est abri ciré. Mais sait-il qu'on le nomme cardinal, ce rouge, sur le blanc nettoyé devenu brillant? Rouge, c'est la vie. C'est la distance qui sépare la lame luminescente d'un soleil si bas, et le virage deviné au bout du sentier. Les buissons bossus portent une seconde peau. Couverture n'est pas le mot. Couverture est un entrelacs d'histoire, un kilt, pas cet amas compressé par le vent et le gel. Tapis vient sur le bout de la langue, sauf que rien n'indique qu'il puisse voler un jour. Aladin m'apparaît alors comme le nom dont baptisé l'oiseau. Je m'approche, il ne daigne pas battre les ailes. Une nouvelle salve l'emporte un peu plus loin. Oui, c'est Han. Je vais vous lire un poème de Heather Cahoon. Heather est membre de la grande nation des Indiens d'Amérique nommée Salish. Son poème s'intitule « Robe de temps » et en langue Salish, ça se dit « Katnatx ». Cette robe de temps, dans les mythes Salish, est la fille de Coyote et de Taupe. Robe de temps. Une longue plume d'une aile propulse dans l'air le corps rabougri d'un héron nocturne couronné de noir, qui pourfend la bouche desséchée de la mémoire. Dans un flot d'histoires originelles, j'entends son nom, Katnatx. La lune chasseresse déterre l'aînée, l'unique fille de Coyote. Son nom n'étant plus prononcé, elle est devenue pierre poreuse. Mais j'entends son nom, Katnatx, le long de la rivière Flathead, près de Revay, dans le découpage de la viande et son séchage qui la craquelle au-dessus des braises du peuplier. Katnatx, au bord de la rivière dans l'eau qui court, incarnation de la foi, elle perfore l'écart entre connu et inconnu. Ici, elle repense l'archéologie de notre souffrance. Sa bouche s'ouvre sur le cri d'alarme d'un éboueur brun. Un avertissement. Soyez prêts pour tout ce qu'un nom enveloppe. Embrasement du blanc. Les mots devant toi nous descendons. Tu me regardes en bas des créations et nous parlons à même les flammes. Ce qui reste sur terre, nous sommes cela, la substance des entrailles, notre vie, les choses visibles habitant nos forces. Chantonnaire. Sous le jour, mon étoile, j'obéis, belliqueux. Des cieux traversent la moitié du sang. Les oiseaux percutent ma transparence. Et les hauts dieux font l'éloge d'être étendus par-delà les lignes. Ciel du 30 avril. Le vol des bicolores tient des œuvres légères, mobiles, dont on arrive à croire qu'elles sont spontanées,
Rien ne prépare l'observateur qui s'assoit sur la paille sèche, près de la chute en chevelure, l'humus au nez d'un parfum. Chardon desséché devant le torrent de mai s'agrippe à mes bottes. À l'instant précis où le regard se lève, l'observateur cesse d'être le corps en manteau, la tuque en tête. L'air se dégage à mesure que les sens en lumière s'aiguisent. Le ciel vient de rompre sa dernière posture de glace. Ombre de la buse, sous le vol des bicolores, le printemps alors. Ah, les bicolores, elles n'en finissent plus de merveilles azurées qui lacèrent l'hiver. Nuage en cet instant, étalement, miroitement sur le dedans du ciel. Je veux dire nous, c'est nous le dedans du ciel. Là se contemple l'œuvre des bicolores qui écrivent. Tiens-toi dans le silence, tu es matière au ciel. Parole sculptée d'elle-même, au vol. On n'a pas toujours à en venir au mot.